Ẹ kú dédé àsìkò yìí ẹ̀yin olólùfẹ́ mi ọ̀wọ́n. Ohun tí mo ní fún yín lónìí náà ni bí a ṣe ń ní ìbálò pẹ̀lú àwọn nọ́mbà àròmọ́ àti àwọn nọ́mbà alòdì. Ǹjẹ́ kí ni à ń pè ní nọ́mbà àròmọ́? Nọ́mbà àròmọ́ náà ni àpẹẹrẹ àròpọ̀ ẹ̀ta. Òun náà ni nọ́mbà tó ní àmì àròpọ̀ níwájú rẹ̀. Nọ́mbà àyọkúrò, nọ́mbà alòdì, òun náà ni nọ́mbà tó ní àmì àyọkúrò níwájú rẹ̀. Àpẹẹrẹ ni àyọkúrò àrún. Ẹ jẹ́ ká bọ́ sójú agbami ìṣirò wàyí. Ẹ̀ta àròpọ̀ àrún. Gbogbo wa la mọ̀ wípé ẹ̀jọ ló jẹ́, kò sí èméjì, a ti mọ̀ yẹn. Bẹ́ẹ̀ náà ni àrún àyọkúrò ẹ̀ta. Gbogbo wa la mọ̀ bákan náà wípé èjì ló jẹ́, kò sí àríyànjiyàn. Ẹ wá jẹ́ ká bọ́ sórí eléyìí. Ẹ̀ta àyọkúrò àrún. Ó fẹ́ ta kókó díẹ̀. Báwo la ṣe lè yọ nǹkan ńlá kúrò nínú kékeré? Nígbà tá a wà nílé ìwé alákọ̀ọ́bẹ̀rẹ̀, wọn á ní kò ṣeé ṣe. Ṣùgbọ́n nígbà tá a dàgbà díẹ̀ sí, a wá rí pé ó ṣeé ṣe dáadáa. Ẹ jẹ́ ká fi àmì àròpọ̀ wé owó, ká sì fi àmì àyọkúrò wé gbèsè. Ẹ jẹ́ ká wo bí dáadáa. Ẹ̀ta tó dúró láìsí nǹkan kan níwájú rẹ̀ yìí, àmì àròpọ̀ ló wà ńbẹ̀, a kọ ni. Ó túmọ̀ sí wípé mo ní owó mẹ́ta, mo jẹ gbèsè márùn-ún. Kí la ṣe? Ṣé a sọ pé kò ṣeé ṣe ni? Rárá, a san owó mẹ́ta tá a ní nínú gbèsè márùn-ún tá a jẹ. Gbèsè wa kúlẹ̀. Mélòó ni gbèsè kúlẹ̀? Ó kù méjì. Ó túmọ̀ sí pé ẹ̀ta àyọkúrò àrún dọ́gba sí àyọkúrò èjì. Bákan náà, àyọkúrò ẹ̀ta àròpọ̀ àrún. Mo ní gbèsè mẹ́ta. Mo jẹ gbèsè mẹ́ta, mo sì ní owó márùn-ún. Kí ni màá ṣe? Ohun tí màá ṣe náà ni wípé màá san gbèsè mẹ́ta nínú owó tí mo ní. Owó mi á sì kù méjì sílẹ̀. Ó túmọ̀ sí wípé àyọkúrò ẹ̀ta àròpọ̀ àrún dọ́gba sí èjì. Jẹ́ kí n tó tún sọ lẹ́ẹ̀kan sí. Mo jẹ gbèsè mẹ́ta, mo ní owó márùn-ún. Nínú owó márùn-ún tí mo ní yìí, màá san gbèsè mẹ́ta ńbẹ̀. Ohun tó kù sílẹ̀ kì í ṣe gbèsè, owó ni. Nítorí náà, àròpọ̀ èjì, tàbí ká sọ pé èjì ni ìdáhùn wa. Ẹ jẹ́ á tẹ̀síwájú. Àyọkúrò ẹ̀ta àyọkúrò àrún. Ó rọrùn. Mo jẹ gbèsè mẹ́ta, mo tún jẹ gbèsè márùn-ún. Gbèsè di mélòó? Gbèsè di mẹ́jọ. Nítorí náà, a rí àyọkúrò ẹ̀jọ. Ìyẹn bẹ́ẹ̀. Ẹ jẹ́ ká bọ́ sí abala lílọ́po. Bá a ṣe ń lọ́po nọ́mbà. Ẹ̀ta lọ́nà àrún. Gbogbo wa la mọ̀ wípé àrúndógún ló jẹ́. Bákan náà, tá bá tún wá sọ wípé àròpọ̀ ẹ̀ta lọ́nà àròpọ̀ àrún, nǹkan kan náà là ń sọ. Nítorí pé àmì àròpọ̀ yìí ti wà níbí náà tẹ́lẹ̀, a kọ ni.
àmì àròpọ̀ ti wà níbi tẹ́lẹ̀ náà àkọ́ ni nǹkan kan náà là ń sọ. A lè sọ wípé ó jẹ́ àròpọ̀ àrúndógún tàbí ká wulẹ̀ pa àmì àròpọ̀ yìí rẹ́, nǹkan kan náà ni. Àyọkúrò ẹ̀ta lọ́nà àrún, adójú ẹ̀ báyìí. Tá bá ń sọ̀rọ̀ nípa lílọ́po, ó yàtọ̀ sí ọ̀rọ̀ à ń ṣe àròpọ̀ tàbí à ń ṣe àyọkúrò lásán. Tá bá ń sọ̀rọ̀ nípa lílọ́po, ẹ jẹ́ ká fi àmì àyọkúrò wé alágbára, ká sì fi àmì àròpọ̀ wé ọ̀lẹ. Wàyí, ẹ jẹ́ ká lọ mọ̀ wípé tí alágbára àti ọ̀lẹ bá ń jà, gẹ́gẹ́ bó ṣe rí níbí, alágbára nìyí, ọ̀lẹ nìyí, àmì àròpọ̀ tó wà níwájú àrún tí a kọ. Tí wọ́n bá ń jà, á rí wípé alágbára ló máa borí. Fúdìí yẹn, á rí wípé àyọkúrò ẹ̀ta lọ́nà àrún máa dọ́gba sí àyọkúrò àrúndógún. Bákan náà níbí, ọ̀lẹ tó wà níwájú ẹ̀ta àti alágbára tó wà níwájú àrún, wọ́n fẹ́ jọ bára wọn jà. Nígbà tí ọ̀lẹ àti alágbára bá ń jà, alágbára náà ni ó borí. Nítorí náà, àròpọ̀ ẹ̀ta lọ́nà àyọkúrò àrún, tàbí ká sọ pé ẹ̀ta lọ́nà àyọkúrò àrún dọ́gba sí àyọkúrò àrúndógún. Mo lérò pé ẹ̀ fọkàn bá mi lọ. Ẹ jẹ́ ká bọ́ sórí eléyìí. Àyọkúrò ẹ̀ta lọ́nà àyọkúrò àrún, alágbára méjì ló kọjú ìjà síra wọn. Àyọkúrò àti àyọkúrò. Nígbà tí alágbára méjì bá kọjú ìjà síra wọn, wọ́n máa jà títí tó fi máa rẹ àwọn méjèèjì náà ni, tí wọ́n sì máa di ọ̀lẹ. Nítorí náà, àyọkúrò ẹ̀ta lọ́nà àyọkúrò àrún dọ́gba sí àròpọ̀ àrúndógún, àbí ká wulẹ̀ pa àmì àròpọ̀ rẹ́. Kò jẹ́ dandan ká kọ́. Gbogbo onímọ̀ ìṣirò àgbáyé ló ti mọ̀ pé láì kọ́ ó wà ńbẹ̀. Àyọkúrò ẹ̀ta, àyọkúrò àkámọ́sí, àyọkúrò àrún àkámọ́tì. Ó bá rí báyìí, ó dárí náà ni pé àyọkúrò ẹ̀ta, àyọkúrò lọ́nà àyọkúrò, alágbára kọjú ìjà sí alágbára, àwọn méjèèjì máa di ọ̀lẹ. A máa rí àròpọ̀ àrún. A ti wá padà sí ohun tá a ní ń bí. Mo ní gbèsè mẹ́ta, mo sì ní owó márùn-ún. Mo jẹ gbèsè mẹ́ta, mo ní owó márùn-ún. Nítorí náà, màá san owó mẹ́ta, màá fi owó mẹ́ta san gbèsè mẹ́ta mi, ó sì máa kù owó méjì sílẹ̀. Nítorí náà, àyọkúrò ẹ̀ta àròpọ̀ àrún dọ́gba sí èjì. Èjì tó jẹ́ owó tí kìí ṣe gbèsè. Ẹ jẹ́ ká bọ́ sí abala pínpín. Bí ọ̀rọ̀ ṣe rí láàárín àmì àyọkúrò àti àmì àròpọ̀ tí a pè wọ́n ní alágbára àti ọ̀lẹ, náà ló ṣe rí ní ìsọ̀rí pínpín. Àmì àyọkúrò a máa jẹ́ alágbára, nígbà tí àmì àròpọ̀ a máa jẹ́ ọ̀lẹ. Gbogbo tó ń ṣẹlẹ̀ lábẹ́ ìsọ̀rí lílọ́po náà ni ó máa ṣẹlẹ̀ lábẹ́ ìsọ̀rí pínpín. Nítorí náà, àrúndógún pínpín pẹ̀lú ẹ̀ta máa jẹ́ àrún. Àyọkúrò àrúndógún pínpín pẹ̀lú ẹ̀ta máa jẹ́ àyọkúrò àrún, nítorí pé alágbára ló kọjú ìjà sí ọ̀lẹ.
àmì àyọkúrò kọjúdà sí àmì àròpọ̀ tó wà níwájú ẹ̀ta èyí tá a kọ. Alágbára ló máa borí, ìdí nìyí tá a fi rí àyọkúrò àrún. Bákan náà, àrúndógún pínpín pẹ̀lú àyọkúrò ẹ̀ta. Ọ̀lẹ ń bá alágbára jà, alágbára náà ló máa borí, nítorí náà a máa rí àyọkúrò àrún. Àyọkúrò àrún. Àyọkúrò àrúndógún pínpín pẹ̀lú àyọkúrò ẹ̀ta. Alágbára ń bá alágbára jà, àwọn méjèèjì máa di ọ̀lẹ, nítorí náà a rí àròpọ̀ àrún, tàbí kí a má kọ àmì àròpọ̀ ká mọ̀ sínú wa wípé àmì àròpọ̀ ló wà ń bẹ̀. Lọ́dọ̀ àwọn onímọ̀ ìṣirò eléyìí wọlé. Mo lérò wípé ẹ ti kọ́ ẹ̀kọ́ kan tàbí méjì lónìí. Ṣókí lọbẹ̀ oge, ká tó máa pàdé láyọ̀. Ó dìgbà, ẹ ṣé.